Көмүс илиилэр көөчүктэни оонньоон уйгулаах чороону уһаналлар. Иннокентий Иванов быйыл алтыан сааһын бэлиэтээн саха иһитин уһаныытыгар үтүө түмүктэри оҥорор. Ол курдук кини олоҕун устата 3000 кэриҥэ саха чороонун оҥордум диэн киэн тутта кэпсиир. Хаамай үһүннээн былыр-былыргыттан бу кымдаҕа сойууну үлэһит диэн үлэһит туох бу. Онтон мантан улаана киинэ Былыр була эмиэ маны сириинэ таһаарбаттар буолар да, эмиэ барыта биирдиилээн маннык ыһыахтарга тутталлар баар. Аан бастаан бастакы оҥоһугум Япония таххыбыта. Ол таххарым буоллаҕына туохтаабытым һылгыһытын оппутум. Онтум аҕараҥ аҕалбыта. Уу ыһыта диэн дьоһун, онтум хайдах хуубут эбит тылы билбэтим. Аха ылбыттара, набор Уонна чэ отут-тиҥин омук иһигэр тахсыбыта отучча туохта оо иһиттэ буолбатах отучча государствоҕа. Уран Уус Быйдаҕа алтыс кылаастан саҕалаан уһуйуллан, бүтүн дьиэ кэргэнинэн дьарыгырар. Кэргэнэ Саргылаана ыччаты кэрэҕэ угуйааччы Иннокентий Чороонун оһуорунан-мандарынан ойуулаан киэргэтэр. Кинилэр дьиэ кэргэнинэн хас да ыһыахха уйгулаах чорон оһуора күрэскэ кыайыылаах буолбуттара. Кини оҥорорун көрөммүн бэйэм хайда эрэ кыһыахпын баҕараммын бу дьарыктаммытым үһүс төрдүс сылыгар барда. Эрдэттэн хайдахтааныман ойуун таһаарабын диэн киһи толкуйдаабат. Хайдах хайдах настроениялаахыттаан хайдах кимиэхэ оҥороргуттаан иҥ тутулуктаах курдук холобур. Иннокентий хахалы иһиттэрэ атыыга былдьагынан бараллар. Кини хоруга иһити туһааннааҕар анаан туттуохтааххын диэн этэр. Миэнэ буоллана урут-уруккуттан оҥорорум буоллана туох туттуллар иһиттэр. Хахалы туттуллар сувенирнай оҥорума диэн. Онтон туота бу иһитэ ол иһин вот маннык. Саха төрүт дьарыгын, баай култууратын көрдөрө иһиттэр күн сирин көрөн саханы кэпсии, сэһэргии турдуннар. Мария Кобелян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.